Cerita Bapak Yosep Ledo, warga desa Leuburi, Kecamatan Biosuri, Kabupaten Lembata, Nusa Tenggara Timur, saat rumahnya diterpa angin kencang pada 4 April 2021 kemarin. Pria yang berumur 81 tahun ini mengaku mata bagian kanan mengalami gangguan penglihatan akibat pipinya yang sempat tertindis batu saat badai seroja pada Minggu 4 April 2021 tersebut. Bapak Yosep mengatakan bencana angin kencang tersebut tidak hanya rumah yang rusak, namun hasil kebun milik keluarganya pun rusak total. Selengkapnya simak video live report pada Minggu 4 Mei 2021 bersama Roy Suanggi TV. Ceritanya bagaimana tuh? Sampai sama waktu bisa saya sendiri belum di sini naik di atas. Kalau turun tidak bisa. turun tidak bisa lagi. Nanti kasih panggil orang ambil saya suruh pergi sana dia punya rumah. Jadi cerita kejadian itu, Bapak bisa cerita ke sedikit kan? Waktu kejadian tuh, itu ceritanya seperti apa tuh? Itu apa macam penusir itu kan? Dia datang itu terkejut saja. Saya sangka angin biasa. Tetapi batu sudah tindis itu. Jadi posisi waktu itu Bapak di dalam sini, dalam rumah? Ya. Bapak sendiri dalam rumah? Dengan mama itu. Oh, dengan mama dalam rumah? Mama satu kamar, saya di sini muka itu. Jadi batu tindis saya di muka, mama tidak apa-apa. Mama tidak apa-apa? Ya. Jadi setelah itu Bapak langsung lari keluar, Ya. masuk dalam dapur? Lalu mama datang ikut lagi. Lalu kasih panggil orang datang ambil pergi dia punya rumah. Tapi rumah itu angin bongkar semua? Besok itu orang terjatuh di situ rumah. Oh iya. Besok pagi itu. Baru kasih mereka bongkar di situ. Jadi setelah kejadian itu respon dari pemerintah desa itu bagaimana? Saya tidak tahu ini. Bapak juga belum tahu. Kalau bantuan Bapak dapat juga? Ya. Bantuan dari pemerintah itu Bapak juga dapat? Sudah dapat? Ya. Pertama Bapak Presiden punya itu. Oh ya, Presiden punya. Kedua baru bantuan lagi. Kalau di rumah sini Bapak mereka ada berapa orang? Kan 3 orang. 3 orang. Bapak dengan Bapak punya istri? Mama dengan anak satu. Oh iya. Dengan anak satu. Jadi waktu itu Bapak juga tiga-tiganya di dalam rumah? Tidak ada, kami 2 saja. Oh, jadi yang anaknya itu di mana, Pak? Anak keluar itu. Oh, merantau? Tidak. Dia pergi di mana? Nah, Oh. dia sudah datang sudah saya suruh tindis itu. Jadi Bapak kena tindis lalu sekarang kondisinya Bapak gimana? Maksudnya kondisi itu Orang datang urus saya, baru saya duduk enak sedikit. Kan tidak itu tidak bisa bangun. oh, berarti orang urut itu Bapak? Ya, Itu siapa yang panggil orang urut? sepunya apa kakak di anak di bawah itu panggil orang dulu datang. Tapi kondisi Bapak sekarang sehat, tidak apa-apa? Ya. Sudah, maksudnya sudah sehat? Ya, tapi matanya lihat tidak bisa lagi. Itu mata tuh kayaknya sudah Nah, dari batu tindis begini itu tidak bisa terang lagi. oh, batu tindis di muka ya Bapak? Iya. Jadi sekarang rumahnya Bapak mereka sudah dapat informasi bahwa dapat bantuan Iya. dari pemerintah, itu sudah dapat informasi. Iya. Baru tadi pagi bongkar ini susun batu ini. Tapi kalau setelah susun batu terus rencananya bagaimana? Mau buat sendiri atau? Bongkar itu. Oh. Datang dulu. Berarti sudah dipastikan bahwa mereka sudah mendapat informasi itu? Iya. Informasi bahwa nanti bahwa mereka dapat bantuan Oh. dari pemerintah untuk renovasi
rumah. Iya. Itu bapak mereka sudah dapat informasi. Nah, Berarti sekarang tinggal menunggu saja. iya iya. Tinggal menunggu untuk Untuk terima kerja. ah. Jadi kira bantuan yang bapak dengar itu berapa? Jumlah nominalnya berapa tuh? Tidak tahu anak ya. Oh begitu. Bapak juga tidak tahu. Nah, Jadi yang berurusan dengan itu hanya bapak punya anak dengan dengan pemerintah. pemerintah mereka. Yang terakhir bapak itu harapan bapak sebagai salah satu korban di Buya Suri itu di Reburi tersendiri, harapan terhadap pemerintah itu kira-kira bagaimana? Maksudnya bapak sampaikan saja. Pemerintah itu mereka juga bantu saya. Bantu. Orang dari rumah kan. Hmm. Mereka bantu. Itu bantuannya berupa apa saja tuh bapak? Bantuan Makanan? Makanan. Makanan yang selama ini hanya makanan saja, beras terus mie, Itu hanya itu saja. Kalau misalnya bantuan yang lain belum. Kalau bapak kesulitan di sini apa? Selain dari beras dengan mie. kesulitan apa uang ini kan. Uang. Untuk beli obat ke rumah sakit kan. Oh begitu. Oh, iya. Maksudnya kalau selain dari bantuan itu bapak punya perabot rumah tangga atau apa yang mungkin rusak juga pada saat angin atau tertindis batu atau kasur atau apa begitu bapak mereka? Ya, kasih mereka kasih saya satu sudah. Oh kasur sudah, berarti sudah ada bantuan Ah, ini berupa sembako dengan kasur. ah. Kalau kasur dari siapa? Kasur orang Batang kan bukan pemerintah. Oh bukan pemerintah ya betul. Tapi orang punya niat untuk bantu bapak. Ya. Itu dari mana tuh? Bawa naik, saya tidak kenal mereka. Oh tidak kenal juga. Oh. Jadi waktu itu bapak juga tidak tahu siapa yang datang kasih, bapak tidak kenal juga. Ya. Tidak kenal. Yang penting bapak dapat bantuan bahwa. Ah, Oh, iya. Tidak apa-apa. Disyukuri saja tuh bapak. Tapi kalau selain itu apa lagi bapak? Kalau misalnya itu apa lagi? Selain dari dua bantuan jenis bantuan. hanya kesulitan itu uang saja. Kesulitan uang saja bapak. Ya. Bapak kerja apa? Orang petani. Petani ya. Terus bagaimana dengan maksudnya hasil kebun sekarang bagaimana? Kebun rusak semua sana, hasil semua. Rusak semua. Jambu juga rusak semua. Berarti termasuk bukan hanya rumah ya bapak ya? Bukan hanya rumah tetapi hasil kebun juga semuanya rusak akibat bencana itu. Iya. Berarti hanya itu saja bapak ya? Ya. Terima kasih banyak.